mufite uburenganzira bwo kwira icyo muvuga uyu munsi. Ni uwanyu rwose. uri impano nagabiwe n'ijuru. naragusengeye ijoro n'amanywa. mu gihe gikwiriye ijuru riransubiza. mwisi uri igisobanuro cy'urukundo Imana inkunda. iyo mbonye inseko yawe mbona urukundo rw'Imana. iyo mpobeye numva kubaho kw'Imana. ndagusezeranya ko nzakomeza kugukunda nk'uko Kristo yadukunze. ndagusezeranya kuzakurwanirira mu bibi no mu byiza. ndagusezeranya kuzakubera inshuti magara. ndagusezeranya kuzagushigikira mu nzozi zawe. ndagukunda uyu munsi kurusha ejo hashize. Amen. umva bariho. Shira akantu kavuga ngo Imana izamfashe gusoza iyo ndahiro. Imana izamfashe gusoza iyo ndahiro. Ngaho reka twumve Kirenga. nawe Data twese uri mu ijuru, gushimiye kubw'uyu munsi wemeye ko tubamo. Mana ndagushimira ko wampaye ibyo nagusabye. Mugabo mwiza ndagukunda. Ndagukunda muri byose, urwaye utarwaye, utunze udatunze. Nzagukundira umuryango. kugeze ku muryango zabikomeye kabisa. ngaho ahantu hakomeye. Inshuti n'abavandimwe, kandi nzakubera umugisha, kandi nawe ndabizi ko uzambera umugisha. Imana izabimfashemo. Amen. Amen. Dukomere Imana amashyi cyane. Amasezerano arakomeye. Sezerano imbere y'iteraniro ringana gutya ry'abantu ringana gutya. Bwana asifiwe. Tugiye rero kubasaba kugira ngo tubasabire abageni bacu muri uyu mwanya. Reka nsabe abashumba bari hano. Abashumba bari hano baze kugira ngo dufatanye uyu murimo w'Imana kugira ngo tubasengere.